Pangrajeg globalisasi majanten patut kaarepin antuk wicaksana, mawinan globalisasi nenten kantos ngaonang akah budaya Bali. Antuk punika, makudang-kudang pangupaya saha pangrembes saking samian angga dahat kabuatang, mawinan seni budaya Bali nenten kantos ical. Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang sajeroning nyaga taksu Bali wiadin taksu krama Bali. Silih tunggilipun malarapan antuk mertenin becik tetamian seni budayaipun. Pangupaya puniki majanten patut kalaksanayang saking undagan pinih alit. Mapaiketan ring punika, Ketua Widya Saba Kabupaten Buleleng I Made Gelgel maosang, pamargin lomba nyastra Bali dahat mabuat kalaksanayang utaminipun majeng para yowana, mawinan akah budaya Bali sane marupa kabudayaan nenten kantos ical sangkaning panglimbak jaman. Sakadi malarapan antuk nglaksanayang makudang-kudang lomba seni budaya, silih tunggilipun Utsawa Dharma Gita. Made Gelgel banget ngajiang kawentenan para yowana sane kantun sutindih sajeroning nitenin saha nglestariang seni budaya Bali, pamekas Dharma Gita sane nenten prasida lempas saking pamargin upacara agama ring Bali. Generasi muda kita untuk menyenangi seni dan budaya kita ini. Lalu upaya-upaya kita semua, terutama pemerintah dan masyarakat, setiap tahun mengadakan lomba-lomba. Sudah itu di tingkat desa, pasraman-pasraman dengan adanya PKK di tingkat desa, dialokasikan tanah, maka tujuannya adalah untuk melanjutkan seni dan budaya kita agar generasi muda kita itu bisa melanjutkan apa yang telah tertanam sejak dari dahulu. Ketua Widya Saba Kecamatan Buleleng I Nyoman Mawan maosang, pamargin lomba seni budaya dahat becik kaanggen sarana nincapang rasa tresna para yowana majeng seni budaya Bali. Napi malih pamargin Dharma Gita taler pinaka sarana nincapang pangruhan indik daging sastra agama Hindu. Memotivasi, jadi dari generasi muda, utamanya remaja, untuk mengerti, memahami secara perlahan-lahan tentang isi-isi ajaran agama, yaitu khususnya di dalam agama. Komang Yuda, Bali TV.